Na zwiṅwe zwithu zwo tsisa badi ndo dzula hafhaḽa. Maṱodzi ho ngo nyanga u vhona mufumakadzi wawe o thuswa nga ṅwana. Ngavhe ṅwana a sa lile, maṱodzi o baiza tshoṱhe a khou tou ya hangei. Zwo tshimbila tshipiḓa tshiḽa tsho tshimbila. Vhasi ro ḓo ita muzwala. Ro kuvhanganyiswa nga muzwala ngauri ri khou yo fhedzisa ri khou yo dzhia makoti. Makoti ri tshi ṱuwa ri tshi ya ngeini ri swike zwi tshimbile nga nḓila ine nṋe ra khou tama yone ine ya vha yavhuḓi. Hu nambe havha ndi u runga lushaka vha mabirimisa vha ḓivhe vha vhasunguzwi vhasunguzwi vha ḓivhe vha mabirimisa vhushaka vhu vhe vhuhulwane ri tshi lwela ndi tshetsho. Fhela kha vhathu vhoṱhe vhane vha ḓo amba uri kha ri tshimbile nga luvhilo luhulwane naho munyanyani u sa lengiwi u sa ṱavhanyedziwi fhedziha kha ri tshimbile nga luvhilo luhulwane. Vha vhona ndi tshi takuwa ndi khou amba uri vho no ambesa vhone vha ambe zwithu zwine zwa vha zwiga zwiṱukuṱuku zwi ri ga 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 ri ṱavhanyedze. Huwelela tshilombe huwelela iwe mafhenḓa mbilu ya mufunwa wa undele nyamasase ḓotshi ḓotshi ḽa muḓifho u fhiraho mutoli wa ṋotshi muthu wanga nandi ndi na ene ndo takala tshitshalondo tsha ḓuvha na u kovhelano. Ri sathu fhirela kha tshiteṅwa tshi tevhelaho uri ri kone u vha ro fhelelaho roṱhe ngauri ro rali a ro ngo fhelela ri nga ri khou tswenya vhaṅwe vhathu khou fanela uri vha fhirisele tshipiḓa hetshi tsho tsho fhira ri kone u fhelela vha ḓo kona u ri vhudza uri ndi ngani ri fhano. Mafunda nandi musidzana wa khuvhe khomba vhukuma ya zwibode maramani. Hetshi ndi tshipiḓa tsha uri vhomakhulu vha ḓivhiwe na vho na na vhakwasha vhashu vha ḓo ḓivhiwa. Vhakalaha vhashu nṋe ro takala nga maanḓa u vha u tou vha mashaka avho zwi amba zwori na bazi nṋe ṋamela mahala uri ndi nṋe khuhu ya danga. Hafha ndo furalelaho ndi milenzhe ya mukalaha na mukegulu. Penyela mbilu yanga tshinyeke tshanga tsha maṱo matshena vhusiku ndi ene luvhone lwanga ḽa tsha ndi enda ndi sa khukhulwi u fara Mukanda takala ngalo anga mukanda vhona vhathu vha mishumo vhona vhone hai a ri na milenzhe nga ri fana milenzhe. Nda tevhela ndi sa vhilaeli. nga yone yone. Ene ane ra somola na zwa haṋwani, ra ṋekana mabibi a mbilu. Vha ri vhonaho vhe ho ṱangana marema na mukoro. Zwi tshi thoma zwo vha zwi tshi nga ndi mutambo, miedzi i tshi vhona riṋe, milambo iyi i ḓivha na zwidade zwashu. Ṋamusi ngezwi ro dzula roṱhe, muthu wanga, muthu wanga. Arali hu na muthu o takalaho ndi hafha khulu ya ganga, ndi na zwo no khou ntakadza. Fhedziha mathaba maḓuvha na ṋamusi hoyu u pfi Phyllis Netswongozwi, mufumakadzi wa Maṱodzi. Vhaṅwe mukala vho ngalusa vho mmbudza uri wau ha khakhi. A huna na hune vha tea u ima na muthu na muthihi a tshi khou amba nga uri mukala wavho vho khakha kana mukegulu wavho vho khakha. Vha fanela u dzimba nga maanḓa. Mulalo. Munyanya wavhuḓi nga maanḓa. No, this is the best wedding. Ndo pfa upfi Limpopo na minyanya minzhi nga maanḓa ṋamusi. Vho zwi vhona nga social media, muṅwe a tshi ri ei Makhado hu na 50 weddings. Arali wo sia muthu wawe o ya Limpopo, hey, u ḓivha uri ri khou thoma nga tshikona thi ehe. Dzinani ḽa mutshidzi washu Yesu Kristo, Mudzimu ita vhuṱolo, rangala muri mulalo. Ano masiari khotsi anga wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe ri ḓivha zwa uri vhone vha hone vhukati hashu na tshini tshine tsha nga pfa unga tshi nga imedzana na honoyu mushumo a tshi na maanḓa. Dzinani ḽa Yesu Kristo, nṋe ndi ramba Muya Mukhethwa u ḓa u vha hone hafha vhukati hashu. Vho nakesa nga maanḓa, ndi vhavhuḓi badi. Khou livhuwa, khou vha ṱanganedza munyanyani wa Phyllis Denga Maperimisa na Singo nga hafhanoni Vho Maṱodzi Nesongozwi. A si vhavhuḓi? A ri vha dzhiele zwanḓa mani. I present to you Mr. and Mrs. Nesongozwi. Zonaka. Wawe musi a tshi khou mu ḽisa zwithu zwine zwa vha sweet, khaladzi yanga Maṱodzi khou sokou sea, a thi ḓivhi zwori musi vha tshi yo beka khekhe na Phyllis vha ḓo vha vha Another hits jam from whiteloaded.com. A ri vhone ha mme mutukana, ndi khou livhuwa. So Maṱodzi, ndi ni tambela mashudu. Kha muṱa waṋu muswa na mufumakadzi waṋu uri Mudzimu a ni shudufhadze a ni andisele maḓuvha a vhutshilo. Maṱodzi hezwi vho khotsi. Ai, namusi ndi khou kona u mu vhidza nga dzina vhathu vha no zwi ḓivha thi kona u vhidza nga dzina na nga kule ndi sokou baby na ramano ono to zwa zwone na tshiṅwe sokou baby. So namusi ndi khou no ita muthu no ita mufumakadzi. Ndi tshi bva ngei hayani vhathu vha vha khou amba vha tshi ri ni songo vhuya nga age yanga u tshe na u humela murahu. Hai anga ra tshena na mafhungo u ḓo isa program phanḓa. Ndi ḓo dovha nda amba zwifhio nṋe o ndosha na nṋe ndi khou yo murosha.